Hello. Apni la kokai tu aji bi kiba kotha ekta kuribole aise. Hosa kotha aise tu. Etu dunia te dukia manu khan para poisa lage. Poisa tu sob manu lage. Hoile bi ni ami khan bi poisa lage. Dhoni khan bi poisa tu lage. Hoile bi ekta hisab te koi ase. Aro dhun manu khan ma, poisa thaka manu khan para peace lage, shanti lage. Aro umur choto bacha khan para takhan bi grown up, dangor kuribo mon jai. Aro dangor khan para, old age khan para, aro takhan bi young age yad kuri na, young kuribo mon jai takhan bi. Aro single thaka khan para na, single thaka khan para takhan morom bisare. Aro marriage, shadi hua khan para ami khan nishina para freedom lage. Etu ekla nohoi, hoile bi aro etu broken, bhangi kena thaka, takhan para heal na, heal means Nagamese te ni heal tu mane bimar etu bhal kuribole na, etu bisare. Etu para, etu hosa kotha ase ne, apni khan moi ke koi sabi. Aru keep supporting me and let's support each other. Love you. Love you all. Bye.